chi po'ok mokooch yooko xpo'ok naq mokooch re li wa'leb' arin yooko xrib'al chiwix yooko xpo'b'al jun li mokooch a ver chan ru qataw ma us taki ma nim lix mokoochil lix chaab'ilal aran oqe rilb'al. Ma nakatk'ux axij ma nakatk'ux axij xij Dos horas después. Muchos meses después. Centímetros más tarde. 2000 años más tarde. Leex yeq yeq ali xij chirix. Kaw rix kaw. Acha. Bisa minu oh ya. Chop. Xkok' qeqel ya el. Mahina isirish ko cash na isa. Maka ona la mokocho ani no matohte se chotes diecho. Kuha. Kuha. Kachi samatul chojo. Ha? Coach. Coach. Hanili kamo coach li. Xqapok chak bas. Ayin. Luego xkambalao. Retes ti sali. Sali ochoch. Bas. Jwal yo li hab ut ch'aj. Ch'aj li xpokb'al sa li jonaleb ayin peya. Pues jan ix ventaja. Li kwan sa li k'aleb'aal k'iyo takuaj tzakankil tatxik. Sa li ch'och, sa li k'iche', sa li k'al. Tokb'al junaq la mokoch malaj sik'b'al la k'i'. Sa li tenamit jwal kaw b'ej kuan. Jo'kan naq preferible van a vivir sa una k'aleb'aal beya. Pues sani li qamokoch pues wan qak'ut cheru chan ru tixyiib' sa' li ochoch ut chan ru truuq. Ch'oqeb' b'i'.